Pertama-tama, aku mengucapkan terima kasih besar-besarnya untuk kakak, bengkila, bapak, bibi yang udah mau datang dan juga mau merepotkan diri. Walaupun ini kita tahu bukan hari libur, tapi kalian menyempatkan diri untuk datang ke sini. Sebenarnya, kalau untuk aku pribadi, kalau boleh jujur, semalam masih kesel, masih nggak percaya, masih ada rasa menyesal, ada perasaan kuat yang dari hari Kamis kemarin terakhir ke rumah. Mau nginep di rumah mama. Aku cuma singgah sebentar. Di situ mama marah, marah besar dia. Kenapa nggak dibawa Eci sama Ona? Itu yang benar-benar dia marah beda banget. Sampai sekarang ngerasa, kenapa nggak kemarin kami pergi aja, nginep aja, kayak biasa. Tapi memang kemarin bapaknya Kesi pun kurang sehat, makanya aku cuma singgah sebentar. Sebentar pun kusinggahin. Kusempatkan seminggu sekali ke rumah mama. Buat bapak semalam ditelepon, aku pun memang rada kesal. Tapi ya begitu, mau kemana lagi aku mengesalkan hatiku ini, mau kemana lagi? Nggak tahu aku. Sampai nggak kujawab pun telepon dia, Bang. Tapi memang mau kemana lagi kusampaikan rasaku ini, kemana lagi? Nggak usah rasa sesal. Bujur i bas kesempatan enda, ibereken Dibata denga kesehaten man banta. Enda kami ngerana, tegun, Nina ras Novita enda kami nande impal bapa nguda enda kal. I bas bulan 12 tanggal 28 reh kami ku rumah panguda i Bekasi, ngenen panguda ras nande nguda. Je idah kami nande nguda enda segar. Wajahna pe segar, senyum man kami. Sama Fitrah kita nggak ketemu kemarin itu ya, Dek, ya. Kam baru pergi keluar, kata panguda. Jadi, i bas kami je ngerana-ngerana ras nande nguda, isungkuni kami, ma meriah nge ukurndu adina tahun baru enda, Novita la ku jenda nande nguda, nin kami, meriah. Yang penting sehat-sehat ia jah kerina, kita pe jenda sehat. Bage me cakap kami ras nande nguda ras bapa nguda waktu kami berkunjung ku rumahna i Bekasi. Jadi, nderbi nai seh bas kami berita sekitar jam 11 lewat, hampir setengah 12, Enggo ikataken agi kami karina bahwa mama udah nggak ada, Kak, nina, tuhu sengget kami, kerna memang waktu Desember ndai ceria idah kami nande nguda, segar wajahna pun ngobrol bage senyum nge ia. Jadi enca sepe pernah kang ertelpon ras Fitrah, sama Fitrah, ras manguda pe, "Gimana mama, Dek?" "Makin sehat, Kak," nina. Jadi, ya, puji Tuhan, reh sehatna nande nguda ndai ate. Tapi nderbih nai begi berita bage ndai tuhu sengget kami. Tapi memang inilah waktunya, agingku, Novita, karina. Enggo piga-piga tahun nande nguda enda sakit, iadep-adep bapa nguda, bapa nguda pe kurang sehat, eteh kami. Jadi enda enggo waktuna nina Dibata. Adi tambar ndai lanai bo kurang man nande nguda enda. Pengadep-ngadepenndu nande nguda e, panguda, memang kam cukup luar biasa. La pernah kam ngatakensa latih kuakap, nande ngudandu e, erkai pe lanai mbera, la lit bage apa, la pernah keluhenndu bage man kami anak-anakndu kerina. Adi ertelpon pe kita, enggo reh sehatna nindu rusur. Jadi buat Fitrah juga, apa yang selama ini diinginkan mama, dekku, enggo waktuna kam ndarami teman nggeluhndu nina. Jangan lama-lamakan lagi itu, Fitrah. Ntah e kari erbansa panguda e reh sehatna. Ya, Dek, ya? Kan kakak udah bilang, beru Sembiring Kembaren e, ntah beru Ginting e, e pe lo dalih, beru Sembiring Kembaren, enggo kari si ngumban bapakndu, panguda. Ya, Dek, ya, jangan lama-lamakan. Buat Novita juga, senina kami sini i Medan, udah nggak ada lagi mamak kita ini, Novita. Komunikasindu sama bapak, sama bang tua harus kam tingkatkan lagi. Rusur sungkun bapakta e. Gimana keadaanndu, Pak? Adi akapndu sorana pe kurang, akapndu sehatna, harus kam, berobatlah, Pak, ke dokterlah, Pak, nindu. Harus kam tingkatkan, biar bapak pun semangat ya, Dek. Terus sering kam komunikasi sama bang tua. Karena gimana pun bang tua yang dekat di sini sama bapak kan. Jadi rusur kam komunikasi. Buat Karina juga, waktu kakak pun datang ke situ, kam nggak di situ tinggal, tapi sering main kan ke rumah bapak ya. Jadi ternen-ternen kam bapakta enda, Karina. Kalau nampakndu bapak ini terlolah-lolah, kam hibur ini anak kita ini, suruh menghibur Bolang, bilang. Jadi gelah bapak kita ini pun la ndekahsa ia lolah-lolah, dekku. Sering berdoa, Pak, bilang, gelah semangat bapak itu ada lagi, jangan sakit. Sehat-sehat bapakta, sehat-sehat bang tua, sehat kam Medan pe, ras kam pe Karina, ras Agi, ras anakta enda, sehat kita kerina. Jadi kata kami enda, kata tambahen man kam, senina kami si beru Karo, banci tambahindu, bujur. Si pertama lebe, sikataken bujur man Tuhan, amin gia enggo ciger pe wari enda idah kami, pajek denga kita kerina, em tandana kita sehat. Nah, jadi man bandu, impal kami, abang kami, Bang Alasan Barus, Bapa Pitra. Si pertama, kataken kami turut berduka cita i bas kelawesen turangku kami. I ja bagi si enggo teh kerina selaku kita anak Dibata, enda peraten Dibata. Jadi, enggo leben isehken Dibata kerna kekelengenna man turangku kami. Kerina kita enda dat bagin pagi kekelengen enda. Jadi, leben ka enda man turangku kami. Makana, ya, megegeh kam, lampas kam terapul. Endesken kerina man Tuhan. Jadi, idah kami pe kesehatenndu pe bagi langa bo fit kal ia, baleng-balengi ukurndu. Artina, i bas situasi bagenda pe, banlah maka uga banci ukurndu meriah, malem atendu ku anak-anak, bage ka pe kerina bas pergumulen si lit I bas kam, endesken kerina man Tuhan gelah kesehatenndu banci ibereken Dibata reh ulina, reh jilena. Endam kata kami man impal kami ntah abang kami, Bapa Pitra Barus. Maka man kam permen kami kerina teluna kam. Nopita, Pitra ras Karina. Nandeta enggo ras Tuhan gundari, lanai ras kita i jenda, ula bandu teridah i rumah nandeta enggo lanai lit. Artina sedekah enda bagi kai ndai nina si perlebe bagi kami, maka kerina kam si tuhuna erlumba-lumba nge ncidahken kekelengen man orang tua. Jadi, amin pe bage gundari nandeta enggo lanai rumah, ula urak kekelengenndu e. Jadi bapanta, ntah pe impal kami nin kami lebe, kondisina pe perlu nge enda ibereken semangat. Semangat terus, sebab nina perlebe pe ndai, kai pe ninta ia nge si kebenenna kal, sebab ia nge si ndekahna ras turangku kami. Jadi kam kerina permen kami, erlumba kam guna ngkelengi bapakndu, impal kami i rumah. Erlumba kam, bage ka pe kam si i Medan Nopita, amin gia kam la ras bapakndu pe je, tambahi kekelengenndu e. Jadi tek kami kam keleng-kelengenen bapakndu, tapi tambahi. Jadi i bas e gelah tuhu-tuhu la teridah nandendu lanai i rumah. Jadi terkhusus tu Pitra. Jadi idah kami dua turangndu jenda pajak, enggo idah kami lit kempu, kam lenga. Jadi kam ca metehsa ras Dibata. Makana tetaplah kam baba bas pergumulenndu. Mbera-mbera pasu-pasu Tuhan kerina sura-surandu lanai ndekahsa, jumpa atendu ngena i bas Tuhan nari. Bujur, jadi endam kata kami, mungkin lit si nambahisa. Bujur, Tuhan si masu-masu. Pertama, tetap sikataken bujur man Tuhan, bas paksa enda pe, amin pe iluh bas mata denga, ita i bas lindungan denga. Man kam kalimbubu kami, si nihamati kami, apai kam pe la erndobah. Ikelengi kami, bas kelawesen mami jenda tentu erceda ate ita kerina. Tah kami man bandu mama kami, tentu berita si dat kami enda pe mungkin bas persingetndu ndai lit perasaanndu bersalah. Tapi enda labo perlu ipebelinkenndu kerna memang aku pe memang ikut kang salah kerna nomorku la ka lit seh bas kam. Si enda pe, aku mindo maaf. Tapi ke depanna mungkin enda banci siperbaiki. Mama, adikku si kuingetna, mami enda enggo ndekah ia i arak-arakndu. Tole memang sebelum mami pe sakit, kam pe enggo leben sakit kerna masalah jantungndu, oke. Tapi idah kami, aku sada sisi jenda tentu aku bangga man bandu. Erkiteken puluhan tahun kam ngasup ngarak-ngarak mami enda. Tentu enda sada kebanggaan man bangku secara pribadi. Bage pe bas kita jumpa pe usur, bas piga-piga kali kita jumpa pe, tah kurang iagakndu perehku tah penungkirenku. Enda ula tama-tama ukurndu ma. Dua kami jenda beberendu. Tapi bagi si jarang kam dulu. Enda mohon dimaafkanndu. Hanya sada ngenca toto kami gelah kam pe sehat. Alu bage pe besuat lebe enda bel cikaita ras usur hari-hari. Tole pe ma, ula jadi aru atendu, kerna banci sikuti bas 1 Petrus 5 ayat 7 nina, "Ampekenlah karun atendu man Dibata, sebab Ia kap si ngalemi kam," nina, enda tentu banci kari jadi hal si mehuli man bandu. E maka arapken kami, kam pe tetap berserah man Tuhan, alu bage pe kam tetap lampas terapul. Bage pe man impal kami, Pitra, Mpal, enggo nda melala kalak erbelas, tentu enda ula bandu sia-sia, Mpal. Kerna salah sada kebanggaan man orang tuandu, e maka banda igelari kerja enda pe enggo icarumetuaken, erkiteken maka ingetndu, kerna umurndu enggo pantas kam ncabuken bana. Amin pe usur enda kusingetken, tentu enda momen si mehuli jadi peringetenndu, jadi enda pe salah sada kebanggaan bapandu. Enda me kuakap tambahan bas kami anak berundu, tentu melala si kurang bas kami, enda pe ula tambah-tambah bas ukurndu. Enda nambahi pinakit, nambahi kurangi pinakitlah man bandu. Enda me arapen kami, bujur Tuhan si masu-masu ita kerina. Bujur, dih, lah. Ya, perpulungen si erceda ate, pertama-tama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, amin pe kita lit i bas kecedan ate, tetap iberekenNa kesehatan man banta, ras cuaca si mehuli man banta bas wari si sendah. Kami ngerana jenda i bas anak beru menteri, ngerana man kam ma, i bas kelawesen mami, sehat-sehat kam, cawir kam metua, maka banci lit denga si man sungkunen kami. Jadi kami pe jenda secara pribadi ma, mindo maaf kal kami, enggo ndekah kami jenda ma, kam pe enggo ndekah jenda, tapi enda denga ngenca kita jumpa, em ban situasi ras kondisi si gundari. Jadi, lebe nai enggo melala kita ngerana ma, enda me arapen kami mulai jenda ras ku pudi, erkata kam ma, kai pe kam perlu ntah kai lit dahin, erkata kam man kami, man tua pe ras eda, duana, sehat-sehat kena tua eda. Bagenda denga nca kami beluh erban kekelengen man bandu. Jadi jenda nari terus ku pudi, tetap kita banci siajar-ajaren. Lah, banci sikelengi Mama Barus mergana, ena bas kami nari bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Enda aku ngerana selaku anak beru menteri bang bas jabu. Tuhu-tuhu ceda kal ateta bang i bas kelawesen eda enda. Aku pe merasa bersalah nge, sebab enggo agak ndekah sitik aku la reh ku rumah. Tapi mungkin kam pe tehndu, kondisiku pe memang belakangan enda kurang sehat, Bang. Kuinget nge rusur, sebab karina agak rusur ku rumah. Kusungkun nge uga keadaan mamakta ningku. Jadi, ula kam sakit hati man bangku, Bang. Gundari reh aku ku jenda eda enggo lanai ras kita, Bang. Jadi, em ikhlasken sebab enggo me enda ndekah eda enda sakit. Gundari enggo ia senang, Bang. Enggo ia senang ras Tuhan di surga. Jadi kam megegeh kam, Bang. Megegeh kam. Enggo me enda ndekah kal eda enda sakit iarak-arakndu, Bang, ngeteh kami nge kerina. Uga kam ngarak-ngarak eda, sementara kondisindu pe kurang megegehna, Bang. E maka sekali nari kukataken man bandu, sehat kam, lampas kam terapul, Bang. Bage pe man permen kami teluna, Pitra, Karina, Nopita, Ya, itulah udah pergi mamak kita, Nak. Enggo lawes mamakta beru Ginting. Jenda persada-sada arihndu teluna. Ula kena, apa? Ula kena la siangkan, ya. Persada arih kena engkelengi bapakta. Terlebih-lebih bagi Novita, bage pe Pitra. Ya, mungkin adi untuk, apa, jarak jauh ya, Nopi ya. Tapi jarak jauh pe teh kami nge uga kam sangat mengkelengi mamak, bage pe bapak. Ba, lanai gia mamakta rumah, kekelengenndu e man bapak, tetaplah bane, Nak. Kalau bisa lebih, yang tadinya dua orang kam kelengi, gundari tading sada, jadi berlebihlah perhatianndu sama bapak. Bage pe Karina ras Pitra, gelah sehat tetap bapakta, gelah panjang umurna ya. Jadi, aku pe labo gedang ngerana si barem, bujur. Novita, aku mewakili Bapak. Kebetulan Bapak lagi di Medan, Kak, sama Mama. Nah, udah seminggu yang lalu dia di Medan. Tadi pun aku kaget juga, Kak, baru kudapat kabar dari Mama. Kabarinnya bahwa katanya Mami jam 6 pagi tadi berangkat dari Medan sama kakak, katanya. Aku pun kaget. "Siapa yang meninggal, Ma?" Aku bilang gitu. Aku bilang, "Mama Kak Novita." Langsung aku, Kak, kebetulan dari gereja ini kantor kami dekat. Aku mewakili keluarga besar Bapak Simon Surbakti. Aku anak yang paling tua, turut berduka cita, Kak. Aku juga merasakan apa yang Kakak tadi omongkan di samping ini, aku pun merasa sedih. Gimana Kakak kehilangan orang tua mamakndu. Aku pun nggak bisa bicara panjang lebar, Kak. Intinya aku dari keluarga Bapak Simon Surbakti dan keluargaku sendiri, Kak Suranda Surbakti, mengucap turut berduka cita, Kak. Lampas Kakak terhiburlah. Jangan Kakak bersedih lagi lah. Jangan ini menjadi kesedihan Kakak yang terus-menerus, sehingga di kehidupan Kakak pun jadinya sehat-sehatlah intinya kita kerina ya, Kak, ya. Bujur ya, Kak.